Khajani takhuk tei bukhuksong, norok nugwi mankha na, obo chwng tak sokphaikha thik Pampra bazaro. Oro bono je lai thanai 3 tarikgo mobile khogo hinwi gothona cholilaimani. Orono bulaimani chwla tei bwrwi. Mane chwla hwnkha hwnkhe bwrwino yak tisalaimani. Hwnkhe patimungno twi tei khoroksa o kwcharo bukhuk Swarnalata hinwi kok silchajagwi tongmani chwng tabuk thik bini dogano sokphaikha, yang kisa phaidi. Chwng tak oro thik bini dogano sokphaikha. Hwnkha hwnkhe tamoni bagwi bo khe kok silchajakha. Hwnkhe chwng oro tini ground report khaimani karon hwnkha hwnkhe tini oro bazar, aphuru bo thik bazar no, bazar hwnkha hwnkhe to joto borok no luku kuthumwi tongo. Hwnkhe luku kuthumani no joto borok no oro nugwi tongo, hwnkha hwnkhe thik thik bo hwnkha hwnkhe yak da tisakha. Tabuk je bukhuk Swarnalata hwnkhe yak da tisakha takhuk Nirmal no. Abono clear khlainani bagwi no, swrai swrai khainani bagwi no chwng oro sokphaikha. Hwnkhe norok tabuk kwrwngwi tongdi, chwng lukurok bai kok salainai twrwk twrwk, norok chwng ekre nai tongdi chini mangpili ni. Khajani takhuk tei bukhuksong, chwng sokphaikha o Amra bazaro je bwskang 3 tarikni gothona no twiwi, o jaga o no bulaio, aphuru Salman Khan bai je Milan Debbarma phone sikok hinlaithani, mane mobile kari rwdi hinlaithani, o jaga o no thik bulaio. Nwng aphuru o jaga o je cycle tongo hinmani, bo jila cycle tongo? Iko o jaga no cycle tongo aphuru. O jaga no cycle tongo. O jaga no. Hwnkhe nono je oro bui tongmani khe bo jaga no hai bui tongmani? Bo hwnkhe iko si jaga no hai bui tongo. O jaga no hai. Iko ang mane oro kai hai pro bo thapra ri mane bokhorok bui tongo. Bangsa Nirmal Debbarma. O Nirmal tamo khlai? Bo hwnkhe chuan dogan o gari rok reserve sao boni ta. Hwnkhe tabuk nini dogan to ayang kuchugo se. Nwng oro bahai khe sokphaikha? Bini bihik ano ani bwsai jesa mungsa wngkha hwnkhe nini thani daito, nini thani daito hwnkhe nini bwsai ani manwi khogwi se tei ano dai, ano tangwi majra ber. Hwnwi ang bini bihik bai walai tonglaima jora bo, bo ano ukulok twi waisa thapsa khe bui ri phaio. Busuka aswk khe busuka bo ang aphuru thwikha, thwikha hwnkhe ang mane thwi thangkha ano kebo phansi khotanai tongo, ang jibi phansi ang tikiya aphuru aswk khe bukha bo ano last phaiwi. Aswk khe bukha. O jaga o? O jaga o ang mane bo ano bwkhanai romwi jaga rimani aphuru ang cycle o kwlai riwi paka o nangliya o paka o. Aphuru mo cycle da yang khapang tao tei bukto o jaga o no o paka o no yang no hoite niko o set no hoite bulaiwi o jaga o tuplaimani. Hwnkhe thik o jaga o hwnkha hwnkhe nwng sukujak wngkha na? Kwlai kha ang, mane kwlai a cycle o nangya hwnkhe ang paka o se nangkha mo. Ma oro simi no bukha na yang rogo bwklang bukha. Ayang, mane bui aphuru thangkha. Aphuru hwnkhe ani dar ano bo busuka, buphuru hwnkhe ani dara bai bachwi. Wngkha mane tangwi nwng mane mana khaikha ta ani dara bai bachwi, ani dara bai bachwi bono kunu buya. Sudu dagari himi se roho ani mwnai no tangwi bu hinwi. Mane nono bui tongmani swkang. Mana se khaio bo ani dara bai bachwi kunu buma kwrwi. Nirmal Debbarma no kunu buya bo. Mana se khaio. Aphuru hwnkhe ang tei kaisa kok sana muchungo, ang bazar secretary no bo, mama, ano ko Nirmal Debbarma bukha, norok tam khaiman hinwi ang saka, hwnkhe chwng 2 din ni pore nai nai hwnwi sai rohobo, hwnkhe borok kunu justice naya. Tini bai sal bwswk je o. Tini bai hwnkhe aphuru hwnkhe Mongolbar, tini Mongolbar. Wngwi tongkha. Secretary no hwnkhe a dino no ang mane a dino hwnkhe wngkha kwlaio. Omo hwnkhe ang pogwi tongkha. 3 tarik, 3 tarik Mongolbar o. Tabuk se jora nono nini bagwi bazar secretary rok ba bazar committee rok kunu kok da? Kunu kok saya. Borok Nirmal Debbarma no swngya, ano bo swngya, mane norok tamni bagwi walaikha, mane chwng kwnwi borok naharwi swngna nango. Kunu milamis kwrwi. Kunu kwrwi. Hwnkhe tam hwnkhe tabuk hwnkhe bui sawi tongbaikha bazar secretary no kunu janokya hinwi sawi tongkha ano opoman khaiwi bui onek khwnai tongkha ang khunju o ani para o bo sai tongkha ang mane lumui tongo aswk khe kosto wngwi tongo tang khe ang a din hati mai bo chai miya aswk khe sori hamya wngwi tongo ani manwi bo maya ang tam hwnkhe phone bo maya ang mane ani bagwi kebo phone sai kwrwi. Ati hai ta hwnkhe ang mane bujangwi thwi tongkha hwnkhe ano. Kebo phansi bazar committee bo kebo sakri nai kwrwi ani bagwi kebo mane kebo nungnai sanai kwrwini bagwi. Ani dara bachwi bo kebo ma mane bono buya. Hwnkhe tam hwnkhe ang mane wngkha Nirmal Debbarma ni bihik sao. Ani bwsai jesa mungsa wngwi thangkha hwnkhe nwng Nilom ni thani no daito hinwi sao. Hingke ang bo tabuk kisa phano wngwi thangkha hingke bini thani no, Nirmal ni bihik ni thani no daito. Hingke khe nwng to thana rogo bo thangma nukha TSO rogo. Ang hingke thana o sudu just phone mama hini bagwi hini se complain riwo, kuno bono mane case bo riya ang. Ati haida. Hingke tabuk nini phone to aphuru, nini thani joto kaisa phone to? Ani thani hingke kwma phuru phone kainwi tongo, ani kaisa, ani bwsajwkni kaisa, ani bwsajwkni phone kwmao. Ani bwsajwk kwbaui pura last wngwi bo gari glass o rokoi thango. Hwnkhe ani ma khosa khana hinwi tong phu bobo. Hwnkhe ang bo khosajakya, bobo khosajakya, chwng Radhanogor o nokhorkha. Hwnkhe ani bwsajwk sao, "Ma, ani phone chini narikjakliya," hinwi sao, hwnkhe chwng aphuru no loge loge call khaikha. Loge loge call khaimani. Kebo kwrwi, chwng Nirmal Debbarma, hwnkhe tei Bijoy Debbarma, ang ani bwsajwk bai ukolok kajak, borok kwnwi gari bwskango. Reserve twlangya, chwng chini nok ganani hwnkhe kaui thango. Dara norok boro thanai hinwi swngkhe Agartala thanai sao, chwngbo Agartala thanai hinwi chwng kaui thango ta. Hwnkhe nwng khe aphuru Agartala tamo khaina thangmani? Ang hwnkhe ani bwsajwkno hostel o tuna thango. Hostel o tuna. Anurupa hostel o. Borok khai bo jaga thang? Borok hwnkhe doctor naijakna thango, ang bongno le swngjakya, dara norok boro thanai hinwi school thang swngma kwrwi. Just gari hinwi se kai thango ang. Gari manwi gari kai thango. Lama manwi. Hwnkhe phiya mane phone to bini gari o kwlai phano wngwi mano, kwlai phano mano, khe da? Hwnkhe bo khe bahai khe nahar hinwi nwng bwrwi khe confirm sai mankha? Ang hwnkhe to mane bini gari o kai thangmani kebo kwrwi ni bagwi ang bono mane bono no nahao hinwi wngkho mane ma khaio. Kebo nahaya phano. Hwnkhe tabuk kok no kok salaina thangkha hwnkhe nwng o gari ni ongkhor bai bini gari o phano bini phone kok no kok kwlai tong rwkha. Nwng ongkhor thangwi kubuni passenger phano kai mano bini gari o. Mane jekunu gari driver bo nwng khoroksa ongkhor thang khe muti mane bini phone rok da kwlai twrwng hinwi to ke gari driver phano nai naiya hai diba? Mane phone rok da kwlai twrwng bini manwi rok da pok kwlang hinwi kebo gari phiyok naiya. Hwnkhe tei kuni passenger rok da kaui o phone rok bo twlang thangkha, amo rok bahai ni oro wansuk. Mane passenger hwnkhe kebo kaya, borok chwng kabo kheno gari mane lock riwi paikha hinwi sao. Gari lock riwi paikha. Mane borok thang paikha. Gari driver. Nirmal Debbarma sao. Bo gari tongna. Mane no, norok ongkhor kebo mane passenger kale. Kebo kaya. Borok kwnwi thango, doctor naijakna thango. Chwng haino hai sok paikha tei kaisa dogano, dogan set o, obo haino hai ri phalnai dogano. Oro bai bai kisa kok salainai. Bai, chwng nini oro ma phaimani khe, jehetu norok bo o 3 tarikh ni ghotona oro wngphuru, norok bo tongo ba, nugwi tongo ba. Je aphuru bulai phuru o je ri dogan ni tongnai Mitrani Debbarma, bo tabuk Salman Khan tong bulai phuru, mane bo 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 hinwi je wngmani buda bo bahai. Bukha. Mitrani buda bo Salman Khan. Salman Khan se bo bono. Salman Khan se bo na. Hwnkhe tabuk borok khe kok sinai tongkha. Tabuk walaima hwnkhe tabuk Salman Khan bai tabuk Milom o phone khogo hinwi hinjaknai borok se walaio na. Hwnkhe kwcharo je o khoroksa bukur Mitrani. Bo se tabuk Salman Khan no bo hinwi. Mane bo hwnkhe oro bo tongo nukha hwnkhe bo mana khaina thangkha do. Mane mana khaikha aswk ta bo. Buya bwle borok. Buya, kunu buya. Ekdom khok khok kwrwi. Oro bui tongma nugwi se ang se baglai thangma se ani yakung se dukhu man thangkha, hacha hamya ko ani. Nini yakung dukhu man paikha to. Ako tawa hamya ko. Borok bulai thwi paikha. Belai de bulai kha. Bo thang thangkha phung phung tam phung rok rek namo thango. Cycle o kwlai thangkha do, cycle o jodi cycle kwrwi kha bini bokhorok phati kha Milom ni. Bunani chwla da, chwla da. Chwla. Bunani bumung khe sai jana. Bono khe Salman Khan, Salman Khan khlai aswk bumung sai khe maya. Ni ko janda bai? O jaga ni no. Hwnkhe je bui bumung salai ma bo. Ate kok si salma rok bo sai. Ta ba to hino khana bo bu rok ne je ba khainani tong. Hao ta bung sam kok. Buya bwle borok, borok bo mana se khlai thang, borok baklai thangkha, mana khainai thangkha, ang bo baklai kha, juta kwrwi baklai thangkha, ang khe tei juta nahai thangkha, borok bulai kha, ang khe abo khe borok mana khainai thangkha, ang bo mana khainai thangkha. Emni khe bono bo tha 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 ri kha. Ya, o Salman Khan hwnwi. Salman Khan hwnwi. Nuk tongo, tamno thangwi tongna ba. Khabang tei bosong haino hai sok paikha, tei khoroksa dogano. Nana sakari news kang je nong oro amphra o bulai mani o bazar o, o mobile khogo hinwi bulai phuru nwng tore tong oro. Tongo, tongma kha. Tongo na? Aphuru je o bukhuk yang je dogan nai, nong no line ni, Mitrani. Bo bo tabuk o je Salman Khan hinwi hinjaknai. Borok no bukha hinwi borok kok sai tongkha, borok le buda bukha ni. Buya, buya. Borok kukulai tongmani kwrwi se borok thangwi mana khaio. Borok buya. Borok bojon hoite bulai thangmani. Borok khai, borok hoite chwng ri rok theblai tongo, customer rok bo kok salai tongo, ha, khe ba aswk khe khaijakliya, tobo uro jokhol khai daglai tongmani kata. Hwnkhe borok bo nukha kaham khe borok bo thang mana khai kata. Bazar o bahai khe walai ri tongna ba, bulai ri tongna ba, borok thangwi okhorwi mana khai kata. Borok buma khe buya, mana khai. Hwnkhe borok phone sikok rok khe hide hikha o ni. Abo khali khna hoya se. Bihik to sikok. Chwng khna hoya, abo khe khna liya se. Sikok hinmani rok khna ya ta. Mane nwng swngma khna ya ta. Ihi khna ya. Hwnkhe to khano borok no thang mana simi khai mano. Aswkno. Hwnkhe norok le bahai uansuk ta bo to buya twtwi bu hwnwi kok se jajagwi tongkha. Abo khele omo aswk naikha buya twtwi bu hwnwi chwng jotono nuk tongmani borokno buma nukya kha. Ekdom, ekdom soi sini na kono kok hoi kwrwi. Ihi buma nukya borokno khai. Iko college no buma nukya. Mana simi khaima nukha. Borok kutuklai tong, borok thang mana khai tongkha. Bahai khe kisa kutuklai tong, hwnwi bazar bising rogo. O borokno buma khe nukya. Takhuk bai nwng tini tamni bagwi thwngma? Obo hwnkha hwnkhe ringmani hwnkhe mo hai se. O Mongolbaro je Milom no Nirmol Debbarma bukha, ha? Hwnkhe bumani bisingo ang niji niji thangwi buwi tongmani ekdom ukolok twi phaiwi o jagao. Nukho Nirmol Milom no bukha do. Hwnkhe bumani bisingo ang ekdom thangwi mana khai segwi ang mwtwi khe wngkha Nirmol no rohorkha. Ha, hwnkhe rohorma bisingo tabuk je kok tisaka Nirmol ni bihik Swarnalota ani uporo kok tisaka. Hwnkhe obono ta kaisa borok dukan bwskango bui tongma nukha hwnkhe o je mana khaithani thanai mana khainai ni tamo oporad tong abo norok sachidi tabuk. Je kok sijil hai khe tabuk sabo sijil Milom de nini bagwi sijil. Milom bo silchaya, o Nirmol bo silchaya. Tabuk silchanai hinkhe Nirmol ni bihik Swarnalota, Swarnalota. Ani bagwi jebaba ani mung thuka, abo sana tei ano buo dagaro ang bono sikok hino hinwi. Ang kuno o jaga sikok hiya, bo ani pini bwsajwk, ani mwnai. Yang bujaknai hinkha hinkhe Milom hinkha hinkhe ani toini bwsajwk. Ang oro tamo sana tong, ang manano ma khainai bile. Obo hai kha. Tei borok tang bulai khe main gothona hai sai. Main gothona khai to abo bongni bepar. Borok o mobile, mobile hin kwmao, kwmao hin salaimani ta. Hinkhe mobile kwmao, kwmao hinwi borok sao, ano bo saka. Ano bo Milom saka. Mobile kwmao ani gari o, Nirmol ni gari o hinwi. Hinkhe hai phano ang Milom no swngkha. Mwnai, nwng soi soi kubui kubui da Nirmol ni dukan, wngkha Nirmol ni gari o nwng mobile po. Ang ma swngnai bi hai diba na. Hinkhe saka, hinkhe Milom sao. Ih, bachwi ang 100% ang bini wngkha gari o no pogo. Hinwi sao, hinkhe ani pokbo paikha bwla ang swngwi simi naikha ta. Hinkhe ang tei tamo sasinai ba. Hinkhe tabuk ani bagwi jebabe kok tisaka social media awai khai tongkha, ani opoman khai. Obono ang swngmung ta. Aphuru kebo tongo, gana gini kebo tongo. Tongo, iko borok bachwi songo je ano mana khaimani. Pura nuk tongo borok simi, iko nuk tongbai o, jotono swngwi thani ta. Hwnkhe tabuk nini kha buma de tong na kwrwi? Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Ang mana khai khaikhe ani dukan bwskango judi o Nirmol Milom no bui bokhorok phatiwi GB hospital kwlai thangphuru Nirmol ni daitya wngkha mu. Hwnkhe ang mana khaikhe ni tang ano oporad khai obo. Ani tangwi mung tisana kwlai. Obono ang tabuk. Hwnkhe tabuk je bujaknai Milom bai. Tabuk je bulainai, Nirmol. Borok khe nini tamo kwlai? Tabuk o Nirmol ni bihik hinkhai ani pini bwsajwk, ani bahan. Tabuk o bunai, nungko bujaknai Milom hinkhai ani toini bwsajwk. Ang oro tamo sana tong. Nini mwnai se nono abo hai kok se tong. Kok sichai tong, hwnkhe oro to chwng bahanoi bahan mana se khaina thango. Oro norokno buji siri ta. Ang o jaga mana khaina thangkani ani tamo chaya tongwi ang tamo wngko oporad khai ang tabuk majra berjakna nangkha, ani khubui dukho, ang obo dukho ani nangbo nangkha. Mane khe, mane bahan bai bahan ni kwcharo se, mane norok mono kaisa hai wnglaimani kok. Mana to ma khainai bile, hai rwba, mana to tabuk, nwng bujak tongbo ang mana ma khainai, ang bujak tongbo bo mana ma khainai, hwnkhe sungpai to tabuk, o jaga o ano majra bernani ya ta. Jebabe ani mung to saka, abo. Hwnkhe je a bulai tong phuru kha, no simi da mana khai na kubun borok bo na mana? Ang swkang thango. Ang swkang thangmani buibo thangkha. Buibo thangkha, hwnkhe ang muko bu, abeno ukolok twi, ebe bwkhanai romwi je thup chakai thup bukha. Milom no ta Milom no, Nirmol bukha ta. Hwnkhe obo ang simi samai bu bisa khe phano lukuno swngnai de. A Milom kubui, kubui da Milom Nirmol ai bujak. Abo lukuno swngdi ta. Aswkno ani kok. Khatang tabuk tei buksong sok paikha chwng tabuk o gana gini ni dogano no aphuru je nugwi tongnai rok gothona no twi, yong puila sagra je kono 3 tarik gothona. Au, 3 tarik ni gothona o thik no ang tongo do yo, ang tong phano borok kuno atwi sikok mangkho kuno hinmani kwrwi. Mwnai bo thang buimani kwrwi. Kebo buimani kwrwi, hwnkhe ekta khe ba bui bono, thapra rio, gichu rio, hwnkhe choposori khiklai homani kha kai bini mwnai se, hwnkhe bo thangwi kisa mana khaikha. Kuno atwi bo thang buimani kwrwi. Choposori gichu ri hwnwi khe sak gichu ri. Abo hwnkhe bini bumung hwnkhe tambo ang sakhe miya bono hwnkhe. Oro bulai. Ang to aphuru si kwtal phai bile, ang kunu saimaya, yong bini bumung bo saimaya, bini bumung bo saimaya. Hingke tabuk mwnai bumung khe saimankha Nilom hinwi saimankha. Hingke bono hingke Salma Khan, Salma Khan hinwi chwng abo simi saimano. Tei hingke kunu aswk borok to kok khnaya ta chwng. Hingke mwnai bo thang buima kwrwi, sudu mana simi se khai bono bujagwi chobosor khiklai rokma nukha, bo thang mana khaikha. Aswk baraya. Aswk no. Ekdom kunu khok hui kwrwi, kunu khok hui kwrwi, chwng oro srai srai nugwi tongo o jaga se. Kunu khok hui kwrwi, jotono swnglai baidi, joto nugano yong. Kaisa bono mana khainai bo kok swngjak tongo. Kunu bumani kwrwi. Bo ekta khe bo bujagwi chobosor khiklai rohorjakma nugwi bo thangkha, bahai atinglai tongkha hinwi. Aswk baraya, bubai akong bai si bo thango. Kunu bo thang buya. Sapan buya a hamai. Khajang takhuk tei bukhuk song, haino hai chwng tei kaisa sokphaikha o ganani dogano no. Yong nwng aphuru je 3 tarik gotna bulai phuru, nwng nugwi da tong? Ko ang to dugan ni to kutulia aro je bulai ma kai nuhurkha ta. Bulai ma kai nuhurkha. Je aro bulai tong thani nwng thangwi da nai? Ang thangwi khe nailiya, tabo eko borok walai ma ja khe borok o Salman Khan, Nilom no buma nuhurkha ta. Salman Khan le sabo bo? Bini mung soi Nirmol da tamo bo Nirmol. Amo borok phone kwmamani phone gari o. Amo khe chwngno sachwng maya, soito da na mitha da. Hingke phone kwma o bini aro no bono bo eko naharoi hinlai kha. Hingke bo nahiya hingke amoni gothona twi borok bulai kha. Hingke tabuk je o ganani, tabuk nini ri dogan ni tongnai ganani. Bukhuk Swarnalata. Bo aphuru je o Salman Khan no bukha hinwi je kok sitajakmani. Mane bo khe buda bukha hinwi. Bo eko buya, borok thangwi matro mana khaikha. Bumani kwrwi. Borok buya na? Borok buya. Mana. Mana se khai. Amo khe ang nuhurkha ta. Jang nuhurwi tong. Nuhurwi tong. Mana se.